Ulit. Yan, game ulit. Kaya nang binugbog kagabi. Yan, nakalimutan na kami. Nang ayaw pa. Sarap na night. Ayun. Ayun pa. Ayun po si Ate Aileen. Yan. Teka lang. Busin lang natin to. O, dali, game 3, oh. Oh, huwag kang pipindot. Ako ka lang dyan. Back. Ah, si Makmak po. Oy. Kenneth, kinakila, kulot. Oy, nagtatampo. Oh. Sit ka naman dyan. Bigyan niya isa, oh. Oh, puta pa si Maki, narangan, oh. Oy, bigyan niyo naman dito. Puto, ah. Uwi lang. Oh, bantay daw. Oh! Oy, puta. Oh, record mo. Puta ka na. Muray mo. Maray mo. Pasok. Yun, pasok. Alam mo, Mano, makita ka lang namin dito kasi ulit kulot. Utang ina mo, papatayin kita, gago. Papatayin kita, Mano. Super layup! Walang magawa. Cut na natin, cut. Sino ba?